Kani kediga batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki Pyndonkam hakasong, bat kara karong. Ki Nongstoiñ-Shillong jangka Shillong kse ko long, kabadan hapa uput usam jangka West Coast Hills District, ringkat lang bagi volunteer jangka Green Tech Foundation Meghalaya India. Kila lap iki Tiar, bala dek Pyndonkam hagi hospital, bala syuan Bret Dusmon Harud jangka Surokbah Shillong Nongstoiñ ka bahap apa ka Shillong kse ko long. Ki dekat jangka Green Tech Foundation kila yathu ba kila dan hadu kembalai senduk kot ki Tiar hospital. Ki bala dek Pyndonkam ki ba kentop ki ternya injection bat kiwi ya ki ba lawan Bret hak ni kecaka ka bala panwan ra ka jingma ka bakraw ki pat ba Nongstoiñ-Shillong bat ya kami mariang. Haka bay day bakani kabenta nakaliang kidikot jangka Green Tech Foundation Meghalaya India haka khatlai trik unailar arajar arpho kalalek bani kendu ya Deputy Commissioner jangka West Coast Hills uba tilingwa bat kumju ya ka DMHO ka West Coast Hills District ka Dr. M. Bret ban mudoi halor ka jingwan Bret pathar jangki katu kat ni ki Briew ya ki Tiar hospital ki bela dek Pyndonkam bat bandawaru badai ban punstom mardor ki badan keti. Hading kejingan kedung jongi yung DC jang Nongstoiñ ngelawan pun ka komplain halor kejingan Bret di biomedical waste sampai po national highway kabahap po jangka West Coast Hills. Tinggal pau kejing Surokbah ka betul nakaliang jongi ki ka Green Tech Foundation Meghalaya di kum sekretari jangka Green Tech Foundation dari pet nang ini ka May Mariam ka pau ingi sibun kejing Surokbah mengibu kejing Surokbah halor kata kejingan Bret itu kinyut sampai hakmat jangka tiga surap. Yang mentah hisipor lagi bah kemudian katuga kajing long kiskun kajing yat jung kiskun di kelas sulat lagi kena berki happy barit nama kadi keleti yat jung ki Briew hi di hadir kajing kendu yu DC mentah ulah penpau bah yaki kam ulah penyat syakmat bala yu sibun ki komplain tu benda kali jung il kumka foundation ngelawan pendap ya kata benta bola ulah ularu kumju bun yat bet ya kakam padun simkam yak tu tiba pen ken yaki kendon kum ka an ka balabu na kaliang jungka sarkah te hagaju ko por bayi kini ki biomedical waste na kaliang jung ki health department lay la de banyo layo ikijung hikai na kaliang ka WHO na kaliang jungka National AIDS Control Organization kila ai ikijung hikai berki rules na ka biomedical waste rule 2016 te ikijung kan ken jung ki la dan sibun bat ngangit scam ba na kaliang jung ni ki Briew ru balik kini kam boman ban ongno kapun jaklia ya kami mariam dengan scam baik kiwe kan ngan nuksa ba kimde banle ban berpathar ya ki jaklia Harud surok kam tam gajing Surokbah ki babun ki ba le manta ki lapan i bangi hangi ka Green Tech Foundation kum ju klapha ya ki complaints ki babun ki ong ba ki pajbahi ki metrei lang bat ka sarkar ba ka sarkar country tingi na kaliang Green Tech Foundation kum ju ni kentu kan pam ya baro ki pajban Nongstoiñ-Shillong jang jalam Meghalaya yang ini senok tilang nakabanta ka kuit suba jong kami mariam.